Մենք ասում ենք արդարութիւն չկայ, մենք ասում ենք ճշմարտութիւն չկայ, մենք ասում ենք մարդասիրութիւն չկայ, մենք ասում ենք գութ չկայ։ Իսկ մեր մեջ այդ ամեն ինչը կայ։ Մեր միջից է սկսում այդ ամեն ինչը։ Մեր մեջ Աստուած կա՞յ, մեր մեջ Աստծո ներկայությունը, աստուածպաշտությունը կա՞յ, թե չկայ։ Աստուածպաշտությունը, Աստծո ներկայությունն այն է, որ մենք անընդհատ եւ ամեն ինչում Աստծով լինենք։ Որ մենք մեր բոլոր կյանքի, մեր բոլոր դրվագների մեջ, բոլոր իրավիճակների մեջ, բոլոր իրողությունների մեջ Աստծուն տեսնենք եւ ամեն ինչ Աստծո լույսով քննենք։ Բայց դրա համար մարդը պիտի ավետարան կարդա։ Մարդը պիտի պատվիրաններն իմանա, մարդը պիտի Աստծուն ճանաչի, որ հասկանա Աստուած ինչ ա ուզում իրան։